Бүгүн Ил Дархан Егор Борисов Дьааҥы улууһун Баатаҕайыгар эһиил буолуохтаах Олоҥхо ыһыаҕын бэлэмнэниитин билсэр соруктаах тиийдэ. 18 киһилээх официальнай бөлөххө республика правительствотын чилиэттэрэ, министрдэр тиийэн олохтоохтору кытта көрсөллөр. Олох-дьаһах хаамыытын кытта билсэллэр. Ил Дархан Дьааҥы улууһугар үһүс сырыытын хоту улууһун кииниттэн тэйиччи сытар кыһыннары эрэ суоллаах-иистээх Табалаах нэһилиэгиттэн үлэтин саҕалаата. Тыһыынча кэриҥэ олорор дьонноох нэһилиэк үс сүрүн кыһалҕаларын туруордулар. Бастатан туран, быйыл ардахтаах сайын буолан, былааннаах от кыайан оттоммокко, ынах сүөһүнү уонна Дьааҥы буһугар эрэ баар сыбааҕы сыалаах Механский боруода сылгын иитиигэ улахан кыһалҕалар тирээбиттэрин ыйдылар. Сылгы табалаахтар уонунан сылларга детсад уонна кулууп дьиэлэрэ эргэрэн, билигин аварийнай туруктаах үлэлии туралларын бэлиэтээн, саҥа детсад уонна кулууп дьиэлэрин тутууга республика бюджетыттан үп-харчы киллэрэргэ көрдөстүлэр. Маны таһынан олохтоохтор Табалаах Бөтөҥкөс хайысхатынан Адыаччы эбэни туоруур кыра муоста тутуллара буоллар, сайыннары-кыһыннары сылдьар айан суола оҥоһуллан, уһук хоту сир олохтоохторо абараныа кэлэр диэн баҕа санааларын эттилэр.